Akuné sengguhanga jani dadi balian désa. I Nyoman Kalam sebenarné setelah ia majabat dadi balian désa, dané balian. Nah, gitulah. Menawi wénten laran Prabudanan kados bara, antuk Ibu Pertiwi niki pinten Tumah Tukagung penganten semeduh niki mangkin mangkin banget Prabudanan. Yén menawi wénten kadi laran kararama kergedan kaubalan niki pinten pembersihan nyuciang alat kena niki pinten masing-masing. Mangda sekasil Ibu Pertiwi sami taler niki taler hadirin sami panjak jenis niki. Niki tirtané kadi apa? Inggih taler sekadi panglukatan. Nglukat sananing pamalih agung, pamalih brahma, pamalih pepasang, pamalih pati sana. Kalukat atau tirtané panglukatan. Kadi mangkin mangkin. Kita mau pamalih jangkep, antuk munduran sananing pamalih makasami ring klotot mangkin itu niki dengan kemudian sanawinan taler keberkahan sami kaum. Ya. Ya, bisa ini. Yén cara tiang uling dumun, uling, nah, tiang nak ampura niki wakat aturang, uling lura titiang, anu duran titiang, yén itu ampun tetep niki sebagai balian kinten, kinten ampura niki tumurun, makanya mangkin belin tiang beten wénten bapan tiang itu, tiang kejumput lah, kinten harus tiang, padahal tiang lah beli, lah adi, lah punaan, harus tiang, kinten di depan, padahal mulai tiang nak di alas kanan. Nah, itulah tiang selaku anggéné balian désa, selaku nang ngemuputang kinten, kinten prosesné. Terus nanti setelah tiang sing ada, sira dipilih malih dari lewat napi sakit, napi yén pamané cara tiangé, kena beten kati mriki. Tiang mula di alasé demen di pabianan. Akhirnya panak tiang pat, ukuranné luh-luh telu, telu, aih, beberapa bulan daweg nika sedeng uyutnya ngajak sida tapané, tiang badang anu beten asané mati idup patuh ban tiang ningken tiang badang padahal, wéh, inséné tiang di apa dani di balian ini tuh, ada nak uli pedaweg ini. Kénten ajak balian, iya nak mubad. Sajan tiang nak mubad. Kalau bagus itu, nah, tiang bakat yén sajan tiang nak ulian patut, be, kadén tiang lakar, ten tiang tahu. Nah, syukurlah karena astungkara tiang ten cara pemulaan, ten tiang mula ni. Kinten jiwa kan, nah, anang mangkin selamat tiang. Nika dadosnya mangkin, santos mangkin dados sampun riki. Selalu nak lanang nggih. Nggih. Hah? Balian désa niki selalu nak lanang. Yén dumun kocap nika, ada nak aluk kali ten kuat. Hidup mana-mana ten itu. Nah, akhirnya yén mriki tiangé anak lanang ten. Dan ini ki luputan masih nika. Ten kena banten, ten kena uyurunan, ten tarik kinten teh. Lah kadang-kadang tiang ten nyemak kadang, ukuran kinten tak lah ada dia nak nakenang uli di banjar jero sepiksa. Kéngkén cara drika sehari ini kéngkénanga jero. Diampuri nih. Yén tiang ukuran nak ten memerluang anu madan sesari kinten tiang. Akhirnya ada sesari tain ukuran man sampai 1 juta ulih. Kala nak nika kena pembangunan manten. Tiang ané polih ukurannya nak lungsuran apa di pura nika wau tiang ané bakat. Polih nak tiang ten yang maperih yén cara magaji kan nak tiang beten magaji kan beten. Cuma tiang ngentut leluhur titiangé, lingsir titiangé kocap lagi tu. Nika sané anu titiang kala titiang nambet, baten tiang iwang, dan titiang sari gitu kan. Nah, polih luputan kinten niki dan uling-uling kocap nika nan manut itu uling kompiang tiang uling keluaran gitu. Terus turun temurun pang di keluarga tiang kula dan kéné. Jadi tiang lah panak, panak tiangé dan niki lah tiangé anu nyama jak kinten. Ane belin tiangé dumun daweg tiang anu cerik, kurang gitu. Belin tiangé kalah belin tiangé, ten iya nak ngelah panak, ten dados gitu. Tiang dipilih gitu. Dan tiang dipilih karena tiang lah dikem kalah belin tiangé driki gitu. Dan itu ampun ten jawari karena yén ada cara dumun wénten pedanda sampai mriki gitu. Tapi tiang sesontengan. Ten angkal tiang matur Ratu Pranda Singgih Pranda ampura niki. Dulu sampun Ratu Pranda, punapi ja kayun Ratu Pranda titiang ten gati midep ring japa mantra jak ngeten sesontengan. Nanya apa nak Ida Betara seribu bahasa nguningina mungkin ja tiang yén sing malu ada muka jalanan beli diki dan tiang lakar bani ja tiang pedanda kinten tos ragane gitu. Nah, saat dinobatkan dados balian desa wénten édan upacarane nika. Misalnya dibuatkan banten api kinten. Sebenarnya dibuatkan kocap, dibuatkan uling. Tapi mulai bapan tiangé kocap gitu. Dan nyak ya upacaranya jak desa gitu. Sebenarnya desa. Tiang nak tagih karena kan desanya. Jadi alasan bapan tiangé kuni nak tiang ten napet bapan tiangé. Yén lakar desa ngupakara ten dadi ragane kal apa dah nih ada nak ten desa depan kini perumahan kini apa perorangan kemudian muputang dan dados ya karena ini milik desa dan kocap. Nah makanya ya upacara sendirilah ngai upacara kita mawinten ajak kinten ya sanggup masih ukurannya nyalanang desa gitu. Nah tiangé kinten masih tarina takonang tiang ajak penjuru apa keranan sing nyak upacara desa sedangkan bapan tiangé luwih kan jak tiang katanya. Iya ten nyak ukurannya karena kini dasarnya pang yén kalau pakara desa ten dados ya lakar ada perorangan ada upacara tekan ini nah tolah dia pang bebas di desa ja ukuran di adat ya nyalanang di pura di perorangan nyalanang nah saya kurang tiang pang gitu nah tiang perkara pedidi katanya kayak yén mbah nika ten anak ten ten ke harus anak istri. Oh. Anak istri tukang banten di langsung iya muput. Langsung muput. Ten ya. Yén riki ibu-ibu yang riki muput kenten ten dados. Dados. Kalau nak niki ten tukang banten, ada tukang banten. Tukang banten. Tukang banten nika lani nika pemisan tiangé isepel adane nika. Dan ngelah kurenan. Nah, nika tukang banten driki di Pedawa, terus muput anak 3 bulan aja, itu penuling kepus bungsed sampai 2 bulan, kinten sampai 3 bulan, ya dados. Ya dados. Usan nika. Tahu paman cara nak paman tiang mulai uli ngalain, mari. Mari walian desa. Ya, walian desa, gitu. Nah, termasuk yang ring pura punapi? Muput ring pura? Yang di pura, kinten pun. Puja wali, misalnya. Puja wali. Jangan siki driki. Sebenarnya kan dadi orang acara malah ngalih wakil. Ngalih wakil. Tapi wakil nika kan takenang tiang ingin ngalih. Nah, orang apa ingin jadi balian, iya ngalih. Kalau kati tiang ten, tunda ngalih, ten tepuk-tepuk tiang napi ngawin, yén ten dari ni masih menunjukkan. Tiang ten ngan di sekala kene padahal niki pun Pak Sukrata yang tiang dia menunjuk ayat kemudian ada wahyu bahwa Sukrata padahal ya kemudian tiang kan nyak den kan ke. Nah, itu kewahne mewahne driki yang kal ngalih asalan ten barani tiang. Mana tengah nunggu wahyu, oh, ini dados sebagai kinten. Oh, tiang ban purun gitu. Purun. Makanya driki sebenarnya yang lian nanjak niki kan di dalam tios pemangku. Nggih, yang umumnya kan kinten. Di Balai Agung tios, di pusat tios. Niki limang pura driki limang periangan harus tiang menten muput. Nah, hidupan balian desa enten enten ja tiang. Nyen ja dadi balian desa. Desa. Muput. Ten tuh. Balian désa nika jabatan dados. Yén anak madué misalnya melaspas rumah, ngaturin motor nika balian désa masih nika. Ah, kénten ratu menurut nak jani memakai ukurannya ada nak itu. Kadang-kadang ngemuput umah tuh ada ngalih tiang, ukuran itu di sanggah itu muput, ada ngalih tiang, ada be ané lian ento. Kénten ten harus tiang kénten. Jadi muput yang di désa jadi pura, nah paman hidup piedal-piedalan dija, mara harus balian désa manten. Nah, niki berlaku nggak bagi warga Pedawa yang tinggal di luar désa nih, misalnya nang ring Singaraja gitu. Apakah boleh menggunakan balian désa misalnya untuk upacara-upacara tertentu diundang ke Singaraja gitu? Ya, bisa nih. Bisa nih. Kan cara bénjang tiang kan ada cara di yang cara kita menuju ada itu di natah itu di dalam. Nah, dua i cemeh saya itu. Itu diki yang di bang tiang mereka ngapakarayang gitu. Padahal liu driki ané betek upacara gitu. Yang itu bang tiang ngidang ané manis sekali. Ijo hati dalam kita nulak, tiang tuh wani nulak. Nggih. Karena ini tujuan ragané pang tiang gitu. Nah, ini daksina nih di sini. Ah, ya, kita cuma apa pamane isin daksina aja tuh ada keterima yang Apa secara masyarakat Hindu pada umumnya nih, nggih. Wénten daksina, wénten sesari. Sari dah. Sing, lén ya. Lén yang nentukan karang tuh sing wan daksina ya. Kan ya, ada kéné nih di depan nih baliané man. Oh, pebane istilah pebane. Pebane ada nih gitu. Artinya pebane tuh ini haknya dia, imbalannya dia. Tapi dalam bentuk banten. Dalam bentuk paridan tuh betul banten. Jadi ayam satu bagi dua. Tuh. Jadi apa pamane nak cari driki raka-raka ini tidak semua diaturkan berapa. Nah, tapi sekarang yang mencaci anak nebuk nika ada gainanga canang sari ukuran gitu. Isi sesari tiang ten nyak nerima yang sesari wang yang betul itu tiang pis bolong nak nika uling. Kudang kepeng? Ukuran ini ke kuda sandin. Ten wang itu sekali itu ada senganang seket kepeng. Oke. Berarti kan nganggén jinah nika nggih. Tiang sekali menolak yang kinten karena nika sané dumun nganggén kepeng manten. Yang mangkin kan tiang kaluang kan lian kinten dadosné. Nggih. Yén pada umumnya ada nak pemangku sud istilahnya nganteb man bicara apa namanya pejati. Ya, pejati. Pejati misi daksina misi jinah gitu. Oh, yén dané nénten dados nerima. Nah, menurut keadaan upacaranya. Tergantung upacara. Iya, upacara tertentu kan yén ada upacara ané gedénan itu. Oh, ada man daksina. Nah, itu di sini sesari tiang nampi. Tapi pantangan balian désa kan. Misalnya kan dados ngajeng daging bawi, misalnya kan dados napi misalnya. Ya, yang sebenarnya dong anak makejang dados. Nah, dari tiangnya mungkin ke tiang beberapa jak cileng bawi apa karena nak lihat sakit, kesehatan nggih. Yang biasa sampi dong sebenarnya kan ada larangan dari dokter itu. Cuma tiang sebilang makan sampi ling itu makan tiangnya cara kabur enggak? Kabur. Buram. Makanya tiang dan mungkin kabur itu nah itu nah itu pantangan karena kan mungkin. Yén nuju désané Bamuduan tuh dadi kejajah dané ini. Oh, dah. Yén pamane nu Bamuduan. Yén pamane bakal das mau pailah tuh wayané dadi kejajah apa gini? Nah, ini yén pamane mara muduan kalau ada di désa dang itu tergantung buahnya itu. Yén ini nak ukuran itu kadang-kadang keluar saya takut lah. Amin Bamuduan tuh harus ngoyong ini karena ada kalau apa petakon uli di désa paman di adat tuh kan para tungkul ngantiang yang sangkan asal muduan. Nah, itulah ukuran ini apa buin ba upacara kalau ukuran gini apa buat ngalahin aja. Nah, yén dumun kan beliné dados balian désa. Kan sampun meninggal. Nah, setelah meninggal nika punapi prosesnya dados wénten ke dané niki? Nah, itu wénten karena ten wénten. Nah, terus? Jadi désa ni ten ada ni madan anggén jan bangul. Jan bangul. Nah, ulian kengken tiang ruluh kita ajak désa ni ajak perbekel gitu. Tiang menolak 1 tahun, Pak. Tiang menolak. 1 tahun lah tiang uyak ajak penyakit deh. 1 setahun. Tahun berapa kira-kira nih? Tahun kuda ya sane nika. Kari bajang. Ah, kari bajang. Ampun. Bu ngelah panak tiang papat. 12 tiban. 12 tiban. 20 tahun yang lalu. 20 tahun, tahun 99. Oh, tiang nggih. Niki tiang mriki. Nah, kemudian di depan dia sangkal niki pun tiang penunas di baliane ada nang leliman pun tiang yang dados adi tiang nu. Wah, anu tiang nu. Dan kinten patune. Karena raga di judi, sing dadi pisangan alen. Cara biane biar dia bedain. Dia tidak mau harus tiang gitu. Kalau tiang nyerah dadone nika pun raman niki. Su, nah, ini sanggup ke tiang lakar kita biar sebelumnya dia sing buka beban kiwah ngencan sakit 1 tahun. Sakit napi manten nika? Cari bebainan. Ih, yo. Bingung kan ya? Oh, ini anak tiang tuh maksud karo-karoan. Tapi kini sudo nu sedang kinten pada untuk ngajak sini apa nih? Kurang tiang metekan. Oh, sing karoan seger. Nah, akhirnya tiang terakhir meluasang ke niki. Dike kejang tawang aja balian itu. Tiang menulak 1 tahun belah kasile kurang kini yang nulak kan nulak kini kan kedar gini gini gini. Alasannya nolak napi? Tidak siap? Karena kini tiang kena kan demen di alase. Oke. Pada terikat ya. Terikat. Yen bagian mayu pun kenis tiang nak benol. Adiknya di tiangin demen dia bergaul gini. Akhirnya itu blok tiangnya ya Pak Pun di tubuh. Mana tiang di desa kau ini kamu lah blok. Manten dados kintenang. Ini sih harus tiang gitu. Kan tadi nyerah tiang. Terpaksa be. Nah, kesanggupin bu kurang ngirim kali betek cara kini ini simbol dia nani madan kurang kini buat bu nol. Akhirnya bu ramane dia nawang pengalaman-pengalaman di sekali. Dinis dia ten bani kini lakar nguren tiang kinyang-kinyang ten bani raman niki ya guru agama. Cuma di sekali kini anu ini aku di iya bani. Kalau ih, Nah, akhirnya dibuatkan upacara istilahnya mewintennya nika. Ya. Langsung pun dados ngenten. Yen cara Pedawa mewinten adane apa, punapi? Kini depan. Apa adane tu istilahnya dini tu apa adane? Buka atau pamane, kita mesepuh atau mekat. Mesepuh adane dini. Mesepuh. Mesepuh. Kan mewinten. Ton. Sini, Jadi prosesnya di wenten di suatu tempat apa ya, gimana? Kinten yen cara diki kan nak telabe nak mewinten ten cuma melukat di kayuane manten kainanga paman di tataban atau kayah melukat di kayane wali. Yen cara tiange kan nak adane mewinten apa? Mewinten itu manut nang Gusti Agung nak diki nunas teladan. Cara besine kene, cara besine tel-tel malu besine mara sepuh. Dan dadi mesepuh manten harus malu tel-tel gitu cara mewinten itu. Aku sepuh pangamangan. Nah, tiang kan ngidik nunas di problem, Gusti Agung di paman Maria. Nah, kami seperti itu, Bang. Tiang sing buan ngwinten. Betek nunasang pekuluh Ida Betara nika, jak diki. Coba kalau margian tiang sama ke bu ngwinten. Yen kaget benjangan muputang atau paman nebak nang pekuluh Ida Betara ni bebas ampun. Yen konten kita de bapak nebakang tirta Ida Betara pekuluh ni dan kewenangan kenten sakala tiang dija dia tondena ngaturang ayah. Tiang bani tiang. Kita nah karena Winten. Tapi coba yang dan desa yang sendiri. Nah, saat adaptasi itu dari durung kenten dados balian desa, nggih. Ada kesulitan nggak saat ngapal, ngenten sesontengan, kemudian akhirnya proses belajarnya ini lama, tapi begitu mudah karena di setelah upacara itu tuh kok lebih gampang, anu, gampang ya, kok adi tenten nuatian cara cincin orang. Tidak seperti belajar pada umumnya, nggih. Ya. Tiba-tiba gampang, ya, nggih. Iya, sedurung nika tuh, nak tiang coba belum pusing. Ini apa lah? Dia ketakutannya, takutnya nggak bisa, gitu. Setelah itu, adi tiang damang aja, jeg misalnya kamu pacara yang adi patut ukuran tangan tiang, tiang gampang. Berarti kari wenten paiketan sareng gobleg berarti nggih? Yen kinten, yen apa dani keluargan tiang niki. Nggih. Yen apa dani desane ten wenten keluargan tiang sekedak sekedik punapi jo pacaran harus ke Gusti Agung. Gusti Agung gobleg. Termasuk anggap bahwa peresmian balian desa niki harus Gobleg gitu. Karena leluhur tiangé koné ada hubungan ngajak ya, di itu mau kénten ngiring Gobleg di tiang koné. Kalau sekedar sekedik harus mriki tiang berhubungan lebulan paman ngicén jadi. Nah, gitu. Belinya dané nika sira paraban? Pan Kones. Pan Kones. Ada nih. Meninggal di usia berapa? Ukuran daweg nika 90-an. Oh, karena kondisi sudah kénten, sudah lingsir. Lingsir. Kalau dané sejak umur berapa dijadikan kénten? Melinggih dados balian désa? Sekitar umur, jadi berapa nih umurnya? Sekitar 45 lah. Tapi kalau melas Ayen.